Para la auscultación de corazón, primero vamos a encontrar el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. Después nos dirigimos al segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda, donde vamos a encontrar el foco pulmonar. Bajamos hacia el quinto espacio intercostal, donde vamos a encontrar el foco tricuspidio. Vamos hacia la línea medio clavicular izquierda, donde encontramos el foco mitral, en el mismo espacio intercostal. Para el foco accesorio nos vamos al tercer espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Y para el foco mesocárdico vamos al tercer y cuarto espacio intercostal desde el esternón hasta la línea medio clavicular. Para dar mejor los focos, el paciente en posición sentada, inclinado hacia adelante, y en esta forma los grandes vasos se acercan al peto externo-costal. Se ordena al paciente permanecer un momento en apnea postinspiratoria. Respira, por favor. Sosténlo. El segundo ruido normalmente se desdobla, pues se trata del desdoblamiento fisiológico. Maniobra para auscultar mejor los focos de punta. Foco mitral. Se escuchan mejor los fenómenos acústicos en apnea postrespiratoria y en decúbito lateral izquierdo. Respira, por favor. Sosténlo. Maniobra de Rivero-Carvalho. Luego de escuchar el soplo, problema, se ordena hacer una inspiración profunda y quedarse en apnea por breves momentos. Respira, por favor. Sosténlo. Maniobra de Azular. Con el mismo significado que el anterior, consiste en recostar al paciente en decúbito supino, en cuya posición se le ordena levantar los miembros inferiores para lograr un mejor retorno venoso. Se invita al paciente